Hai, produk Korea saat ini banyak banget kan, dan emang peminatnya juga semakin banyak. Salah satu produk yang juga banyak peminatnya, produk dari Natrep Shooting Gel Aloe Vera 92%. Aku beli yang jar sekalian yang lebih besar karena bedanya juga emang dikit kan sama yang itu. Packaging yang jar ini emang gede banget kan, ukurannya 300 ml, jadi kebayang segede apa. Dan ini nggak habis dalam waktu 1 bulan, meskipun pemakaiannya setiap malam. Tergantung pemakaian juga mungkin ya, kalau misalnya pakainya sekali pakai yang langsung tebel banyak itu ya mungkin cepet juga habisnya. Tapi kalau aku tipis-tipis aja karena di pertengahan pas aku pakai tiba-tiba wajahnya jadi beruntusan. Pas dibuka si produk ini tuh ada kayak ini mungkin nempel ya di si tutupnya ini untuk menjaga si produk. Bau alkoholnya benar-benar kecium banget. Terus kalau dari tekstur, pas pertama kali diangkat gini sih emang kayak lengket, tapi semakin lama pas diaplikasikan ke kulit itu tuh jadi nggak lengket lagi. Maksudnya jadi kayak air gitu, jadi lebih ringan. Terus pas pertama kali dipakai ke muka kerasanya seger, ada sensasi dinginnya kayak gitu, dan aroma alkoholnya masih kecium. Apalagi kalau misalnya sebelumnya dimasukin ke kulkas, pas ke muka itu aduh seger banget, dan kerasanya si kulit tuh sehat. Aku pernah pakai ini pas di pertengahan, pakai yang banyak-banyak kayak gitu, terus dibawa tidur. Beberapa kali pakai ternyata beruntusan, atau aku juga mikir apa nggak cocok gitu ya. Tapi setelah aku coba, aku pakainya nggak dibawa tidur, tapi dipakainya sekitar 10-20 menit. Setelah itu dibilas, ternyata nggak kenapa-napa. Dan karena aku punya mata panda, aku juga pernah nyoba produk ini buat ngompres mata. Caranya dikompres sekitar 10-15 menit sore hari, rutin sekitar 1-2 minggu. Pas rajin-rajinnya pas baru beli ini, jadi penasaran kan segala dicoba. Emang bener sih berkurang sih mata pandanya, nggak terlalu gelap gitu, karena aku juga combine dengan banyak minum air putih, terus olahraga, dan yang paling penting juga tidur yang cukup. Tapi karena cuma 1-2 minggu dan akhirnya nggak berlanjut, ya akhirnya mata pandanya kembali. Kemarin sempet kan tuh dingin banget sampai si kulit tuh pada melupas, megar kayak gitulah, dan itu tuh perih gitu, paling parah sih di hidung dan juga di daerah pipi sebelah sini tuh ada mengelupas kayak gitu. Terus akhirnya aku inisiatif pakai ini dengan harapan bakal nggak ngelupas lagi kayak gitu, tapi ternyata malah perih. Terus aku coba lagi pakai, jadi pakainya terus-terusan, kalau udah kering aku pakai lagi, kering pakai lagi, dan itu malah tambah parah. Aku lupa kalau ternyata si produk ini tuh ada alkoholnya, makanya kenapa jadi perih dan malah jadi tambah kering. Setelah nyari berbagai cara, gimana nih caranya biar produk ini tuh bisa enak di kulit aku udah nggak pakai ini di malam hari. Terus akhirnya aku nemuin cara kalau aku pakai ini justru di pagi hari. Jadi setelah ngebersihin muka, aku pakai ini sekeringnya, tapi nggak terlalu tebal, tipis-tipis juga kayak gitu. Terus setelah itu baru deh pakai moisturizer lagi atau pakai sunscreen lagi, dan itu justru lebih bagus di kulit aku. Simpulannya produk ini ngebantu kulit aku untuk lebih lembab sehingga kulit jadi lebih kenyal. Nah, selain itu juga produk ini punya bonus bikin wajah jadi lebih glowing. Yang penting dipakai secara rutin. Untuk selebihnya di wajah aku nggak terlalu ngaruh untuk mencerahkan, misalnya nggak ngefek, terus menghilangkan jerawat apalagi, karena setelah pakai ini noda-noda bekas jerawat masih ada. Tapi ya itu, aku suka produk ini karena bantu menghilangkan garis-garis halus, karena sebelumnya kulit aku bener-bener kering banget. Sekian review aku, semoga bermanfaat. Dah.